Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Messi JR. Ya. Serverna satu Buhar. Buhar. Ijo sè ngoca'. Ijo ta' kenna. Lo. Bâdâ mana? Bâdâ ma? Apa yang ko' ètagi pan Bagong, tè? Iyâ. Apa macem padâ messen aku jhek-jhek. Mara bilâ rèya jhek-jhek, Wan. Apa mara pagenna bilâ? Duh. Tam. Dâ' dhabu, Ma. Jun. Aduh, duh. Dia mah dika. Nah, kita kono kok saya bah kosan. Tuh, lintong, Pak, sampai depan tuh. Sampai depan tuh, Pak. Din sapa? Din sapa, Ken? Wong kok andi' stok ya. Din sapa, Ro? Din Kip. Iki ini beli sini Kip jadi sampai kak. Aku main. Oh, ini anu nih, ini bikin. Beri kasih saya anu dulu. Gel. Mandi, Mas, mandi. Bocor. Kenapa? Kamu lu berapa? Coba tahu bisa ya. Kuning badan gak mesrin, kudu itu seronin, Bu. Nah, pon di Bayu. Tapi Bayu jadi ya. Aku abi orang tretan matè. Jadi gembira ke dia. Tengka aja. Di mana orang matè? Lah, ono mana lo kiriman di Malaysia. Langsung kita beri madem rumah. Matè tetu.